waqale wenza into engalunganga phambi kobuso bukaThixo, liyafulathela idlozi. And ke into ezokwenziwa yinto engathandisi idlozi, yinto eyobiphuma phi emlonyeni wakho ezokwenza iqambi phambi kobuso bukaThixo. Nansi ayizozenzo, nansi ayikho nto edlula le nto. Inye wabuke wayithetha wathi umntu unanto zambini, kodwa zikhona ezizimbini zingo-1-1, ulwimi nomlomo. And zezona zinto ezilephulayo tu ihlabathi. Inye le nto yehlulayo apha emntwini lulwimi lunye, umlomo mnye, kodwa lezo zinto zichitha yonke le. Uzugade ke umlomo wakho kule ndlela uyihambayo.